יום ראשון פרשת צו י' אדר ב' תשפ"ב, די שיעור איז נתנדב געווארן דורך ידידינו רבי אפרים רעכטשעפער לזכות ר' מענדל קייסמאן ולזכות ר' חיים שלמה ווענגער שיצליחו בכל הענינים ברוחניות ובגשמיות. דאנערשטאג האט מען אנגעהויבן רעדן א ענין אז יעדער איינער אויף די וועלט האט א געוואלדיגע שליחות, און וויפיל מער א מענטש איז מחובר צו די שליחות אזויפיל מער לעבט ער, אזוי ווי א מלאך. א מלאך זיין גאנצע מהות, זיין גאנצע חיות איז פון די שליחות וואס ער זאגט, ער טוט וואס דער אייבערשטער האט אים געהייסן טון, דאס וואס ער איז באשאפן געווארן, ער איז באשאפן געווארן בכדי ער זאל דאס קענען טון. א מענטש איז די זעלבע זאך, זיין גאנצע חיות איז נאר אויף וויפיל ער איז מקיים די אייבערשטער'ס שליחות. אויב א מענטש איז גייט אוועק פון זיין שליחות אויף די וועלט, בעצם קען ער נישט לעבן. און בעצם וואלט א מענטש געדארפט אוועקגיין פון די וועלט ברגע וואס ער איז נישט מקיים זיין שליחות און זיין תפקיד אויף די וועלט, דאס וואס ער בלייבט לעבן איז בעצם וואס ער איז יונק פון די אנדערע זייט, דער אייבערשטער האט געגעבן בחירה, און דאס איז די חילוק צווישן א מענטש מיט א מלאך, דער אייבערשטער האט געגעבן בחירה, א מענטש קען בוחר זיין נישט צו לעבן, א מענטש קען בוחר זיין צו טון די נישט גוטע, אבער ער וועט דאס שפירן, ער וועט נישט קענען זיין בשמחה. די שמחה מיט אמת'ע חיות קען א מענטש נאר זיין וויפיל ער איז מחובר צום אייבערשטן, און וויפיל ער איז מקיים זיין שליחות אויף די וועלט. איז מיר לערנען אביסעלע וועגן דעם ענין און דעם גרויסן גרויסן שייכות מיט פורים וואס דער ענין האט, וואס ס'איז דא באמת אפאר חלקים צו דעם. די ערשטע חלק איז אז מען דארף פארשטיין אז ס'איז דא א געוואלדיגע אור וואס א מענטש קען האבן, א געוואלדיגן חיות מיט א שמחה ווען ער דינט דער אייבערשטער, וואס דאס מאכט אים ער זאל זיין מחובר צום אייבערשטן, אבער דער קליפה וואס לאזט דאס נישט צו, איז דער קליפה פון עמלק. דאס איז דער גרויסע גרויסע טומאה וואס איז דא אויף דער וועלט, א געוואלדיגע קליפה, דער קליפה מאכט אז ס'זאל זיין א הפסק צווישן דעם מענטש מיט דער רבונו של עולם, און ער זאל נישט האבן חיות פון קענען פון פון מקבל זיין דער ענין, ער זאל נישט האבן קיין חיות פון דעם. ער זאל זוכן פון דא, ער זאל זוכן פון דארטן, ער זאל אלע מיני זאכן ארום און ארום, אבער ער זאל נישט, ער זאל נישט נעמען קיין חיות פון ביטול צו דער אייבערשטער. און מען דארף אויסמעקן יענעם עמלק. ווען א מענטש מעקט אויס יענעם עמלק ווערט אים גוט אין לעבן, ס'ווערט אים מורא'דיג מורא'דיג גוט. יעצט מען דארף פארשטיין אזוי, דאס וואס דער אייבערשטער האט באשאפן עמלק, דאס הייסט א מין כח, א מין טומאה, א מין קליפה וואס איז פארשטעלט פאר א מענטשן, אז אים שווער אז ער זאל מקיים זיין זיין שליחות אויף די וועלט. ער זוכט דא, ער זוכט דארטן, ער זוכט געשמאקייטן מיט פון אלע סארטן זאכן, אבי נישט פון די מקור פון חיות. ווען א מענטש איז דאס מוחה, א מענטש קריגט זיך מיט דעם און ער מעקט דאס אויס און ער טוט יא זיין שליחות, ווערט ער, באקומט ער מורא'דיגע חיות פון דער אייבערשטער, און דעמאלטס לעבט ער אזוי ווי א מלאך, נאר א ילוד אשה קען זיך אויסארבעטן העכער ווי א מלאך ווי מיר ווייסן, פארוואס? ווייל דאס איז דער חילוק, דער חילוק איז אז א מלאך האט נישט קיין צוויי צדדים, א מלאך האט נישט קיין תענוג ווען ער טוט די רצון פון דער אייבערשטער, ווייל תענוג תמידי אינו תענוג. א מלאך, דאס איז זיין גאנצע מהות, ער האט זיך נישט געדארפט קריגן אז דאס זאל זיין, ער ווייסט נישט קיין שום אנדערע זאך, ער לעבט אזוי, ער אטעמט אזוי, מיר נעמען נישט קיין תענוג פון אטעמען, די איינציגסטע מענטשן וואס זיי נעמען תענוג פון אטעמען, זענען מענטשן וואס האבן נישט געקענט אטעמען, מענטשן וואס איז אריבערגעגאנגען א תקופה אדער אביסל צייט וואס זיי האבן נישט געקענט אטעמען, און ער קען זיך אננעמען אטעמען, ער האט א מורא'דיגע תענוג. געווען טאקע א תקופה יעצט מענטשן האבן זיך שטארק געמוטשעט צו די מגיפה, אנדערע האבן זיך מורא'דיג געמוטשעט צו אטעמען, ער קען אטעמען האט ער א מורא'דיגע תענוג, א מענטש איז געווען אונטער די וואסער האט נישט געקענט ארויסקומען, און ער האט געפלאטשקעט מיט די הענט מיט אלעס און דער אייבערשטער געהאלפן ברגע האחרון האט א מענטש אים ארויסגערופן פון דארט און ארויסגעשלעפט, די ערשטע אטעם וואס ער גיבט איז ער האט אזא מין תענוג, אזא תענוג. א מלאך האט נישט קיין תענוג פון דעם וואס ער וואס ער טוט דאס, דאס איז זיין גאנצע מהות. א איד, וויבאלד אז ער האט בחירה, איז ער הייבט אן טון שטותים אין זיין לעבן, ער הייבט אן טראכטן, אה, איך וועל נעמען תענוג פון אהין פון אהער, איך מוז, איך מוז עס מאכן. עס איז אים אזוי, ער טראכט וועגן דעם, ער דמיונ'ט זיך און ער גייט טאקע צו די לינקע זייט און ער טוט שטותים, און ער האט אפשר תענוג אויף א סעקונדע פון פון די אנדערע זייט ווייל דער אייבערשטער האט געגעבן א כח אז די ס'רופט זיך אן סטרא אחרא כפשוטו די אנדערע זייט דער אייבערשטער האט באשאפען אזא מין כח וואס די שורש איז ראשית גוים עמלק ס'איז דא אזא אזא גרויסע גרויסע קליפה דער אייבערשטער האט עס באשאפן ס'איז אים גוט אויף אויף די מינוט און ער דערציילט אלע זיינע חברים אז ס'איז אים געווען מורא'דיג געשמאק. אבער ס'גייט אביסל דורך אפאר מינוט צו אפאר טעג, כל אחד לפי ערכו, און ער זעט אז דאס איז שקר, דאס איז נישט די זאך אליין. ער זעט ווי. ווי קראנק ער ווערט צוביסלעך צוביסלעך פון יונק זיין חיות פון יעדע זאך וואס איז נישט פון די ריכטיגע זייט, פון די רעכטע זייט. און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א געוואלדיגע מצוה מען זאל מוחה זיין עמלק, מען זאל עס אויסמעקן, און דעמאלטס ווען א מענטש מעקט עס ער קומט צו צום אמת, האט ער א גרעסערע תענוג ווי מלאכים, ווייל ער האט געדארפט ארבעטן, ער האט געדארפט האבן א גרויסע מלחמה צו אויסמעקן דעם דער נעמען תענוג פון די אנדערע זייט, און ער דארף עס נעמען פון דער אייבערשטער. עס איז דא א מורא'דיגע לשון פון די מסילת ישרים, זייער א גרינגע געשמאקע נושא, וואס וואס דערציילט אונז באמת דער סוד פון, מיר זעען דאס איז די גרויסע עבודה פון פורים און בכלל דער וואס ס'ווערט ווען א מענטש קריגט זיך מיט די גרויסע יצר הרע. די מסילת ישרים איז אין פרק י א, די נאמען פון פרק י א אין מסילת ישרים איז די מסילת ישרים רעדט ארום וועגן נקיות, נקיות, פרק י' איז ביאור נקיות, און פרק י א איז פרטי מידת נקיות. די מסילת ישרים רעדט וועגן נקיות מיינט אז א מענטש זאל זיין ריין פון אלע מידות רעות, פון אלע נישט גוטע זאכן וואס קלעבט זיך אן אויף די הארץ. איז איינע פון די פרטים פון מידת הנקיות אינמיטן פרק י א, מער ביי די סוף, כמעט די לעצטע חלק פון פרק י א, איז די ענין פון קנאה. אז א מענטש איז מקנא יענעם, ער האט קנאה, איז אזא סארט מענטש מוטשעט זיך זייער זייער שטארק אויף די וועלט, ער לעבט געוואלדיגע חיי צער, אבער דער קנאה, זאגט די מסילת ישרים, קומט פון א געוואלדיגע חסרון ידיעה און פון טיפשות, א מורא'דיגע, ער רופט עס אן סכלות, סמך כף למד ו' סוף, סכלות, ווייל דער מקנא איז גארנישט מרוויח, און ער האט גארנישט פון דעם, און ער עסט זיך די געזונט און ער טראכט וועגן דעם און ער בויט אויף דעם, און ס'מאכט חרוב ונחרב די מענטשן. די פסוק זאגט אין משלי ורקב עצמות קנאה, ס'פשוט מאכט די מענטשן קראנק ביז דער מענטש קען אוועקגיין פון די וועלט פון דעם. זאגט דארטן די מסילת ישרים א מורא'דיגע זאך, אז לעתיד לבוא, די נביא רעדט וואס וועט זיין ווען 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 זאכן וועלן קומען צו ווען די וועלט וועט אריינקומען צו די שלימות, דו ווייסט וואס וועט זיין? ס'וועט בטל ווערן די גרויסע קליפה, און מענטשן וועלן לעבן מיט דעם אמת אז אין אדם נוגע במוכן לחבירו, קיינער קען נישט אנרירן יענעם סיי ווי סיי, נישט יענער האט געלט צוליב דעם האסטו ווייניגער, נע, יעדער איינער לעבט אין א אייגענע עולם, אין אדם נוגע במה שמוכן לחבירו כמלוא נימא, קיינער האט דיר קיינמאל גארנישט צוגענומען, מענטשן שפירן אסאך מאל אז אפילו אז אין געלט אפשר גלייבט ער אז יענער האט אים גארנישט צוגענומען, נישט ווען ס'איז ווען ס'איז נאנט איז שוין שווערער צו גלייבן אז יענער האט מיר גארנישט צוגענומען, אבער סתם ווי זאגט מען איינעם, איינער ראובן האט געלט, בסדר ראובן האט געלט, ער האט נישט קיין פראבלעם צו גלייבן אז ס'האט גארנישט מיט אים, אבער ווען ס'גייט אריין אין א מעמד ביי א קהילה, ווער האט א מעמד, ווער האט אביסל כבוד, ווער האט ווייניגער כבוד, ווער שפירט זיך געשמאק, ווער האט חברים, איז דארטן איז עס שווערער פאר מענטשן צו שפירן אז יענער האט אים נישט צוגענומען גארנישט, ער שפירט אז ער האט נישט, און ווייל ווייל אלע קוקן אויף יענעם, ווייל אלע האבן הנאה פון די צווייטע, קען נישט הנאה פון מיר, אלע האבן מער הנאה פון די קלוגע מענטשן דארט, צו פון די געשמאקערע מענטשן וואס האבן בעסערע תכונות פון מיר, ס'איז זייער טיף, אבער סוף כל סוף דער מענטש מוטשעט זיך זייער שטארק מיט דעם אז ער שפירט אז דער זאך וואס ס'פעלט אים, ווען דער מצב וואלט געווען אביסעלע אנדערש וואלט עס מיר נישט געפעלט. שטייט דארטן אזוי, ס'איז ס'איז א טעות מוחלט, ס'איז נישט אמת, ס'איז א פשוט'ע שקר, זאגט דער נביא אז די זמן העתיד ווען דער אייבערשטער וועט אוועקשטעלן א וועלט און טובת ישראל וועט זיין שלימה, וועט דער אייבערשטער מקדים זיין און ער וועט אוועקנעמען פון אונזער הארץ די מידה מגונה פון קנאה. ואז לא יהיה צער לאחד בטובת האחר, קיינער וועט נישט האבן קיין צער אז יענער האט גוט, אפילו דער אייבערשטער וועט מאכן א ליכטיגע וועלט, ס'וועט איז פארקערט, וועסט הנאה האבן, קיינער וועט נישט האבן קיין שום צער ווי גוט ס'גייט פאר יענעם, וגם לא יצטרך המצליח להסתיר עצמו ודבריו מפני הקנאה, דער וואס איז יא מצליח וועט נישט דארפן טראכטן צען מאל, בסדר, אבער אפשר איז בעסער מ'זאל עס האלטן שטיל כדי עס זאל נישט טשעפענען פאר יענעם, ער איז געווארן א חתן און מ'האט אזא גאנצע נישט געשמאקע חלק אין דער זאך, ווייל ס'איז דא דא עפעס עפעס א פעטער דא וואס ער איז א עלטערע בחור אבער ער איז נאכנישט געווארן קיין חתן, ס'איז דא שוועסטער קינדער דא וואס זענען צען מיט א האלב יאר עלטער ווי יענעמ'ס טאכטער, און אלע אזעלכע סארטן מיני זאכן, ס'וועט נישט זיין, ס'וועט נישט זיין די גאנצע פראבלעם. די נביא זאגט אין ישעיה, איך וויל אייך געבן א געפיל פון וואס וועט זיין, וסרה קנאת אפרים, די קנאה צווישן אידישע קינדער וועט אוועק גיין, ס'איז א חלק פון די נבואה, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל צונעמען פון אייך, וצוררי יהודה יכרתו, אפרים לא יקנא את יהודה, ויהודה לא יצור את אפרים. זאגט די מסילת ישרים הערט א לשון, הוא השלום והשלווה אשר למלאכי השרת, די מלאכים לעבן אזוי, די מלאכים האבן נישט די פראבלעם, יעדע מלאך זיין מהות איז זיין שליחות. זיין מהות איז דאס וואס ער איז באשאפן געווארן אויף דעם. ס'פאלט נישט איין פאר א מלאך אפילו פאר א סעקונדע אז ער זאל קוקן רעכטס אדער לינקס און טראכטן איין מינוט, איז איז ער איז פון די שרפים, איז איך בין פון די אופנים, פארוואס? אפשר זאל איך אריינגעבן א בקשה צום אייבערשטן איך זאל זיין פון די אופנים, אפשר דאך, איך ווייס, איך וועל פארן צו עפעס א קבר פון א צדיק זיך אויסבעטן אז איך זאל קענען זיין פון די אופנים, ס'פאלט אים אפילו נישט איין, די מלאכים האבן אזא מין אהבה, נותנים רשות זה לזה, פון וואס נעמט זיך אז די מלאכים האבן נישט די אלע פראבלעמען? ס'נעמט זיך ווייל דער מלאך, זיין גאנצע מהות, דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מין בריה, די בריה פון א מלאך איז א בריה וואס ער דינט דער אייבערשטער און האט נישט קיין צל צילו של הוה אמינא צו טראכטן אז אפשר אפשר וואלט בעסער געווען ווען דער אייבערשטער וואלט מיר געמאכט א אנדערע מין לעבן, איך וואלט בעסער מצליח געווען. דער אייבערשטער האט באשאפן מלאכים כדי אז מיר זאלן קוקן אויף די מלאכים, קוקן מיט אונזער שכל, און מיר זאלן זיך מתבונן זיין און זאלן פארשטיין וואס א סארט לעבן אונז קענען לעבן ווען מיר זאלן נאר אפלאזן די אלע קנאה ושנאה די אלע זאכן. לעתיד זאגט דער נביא וועט דער אייבערשטער מאכן אזוי, און מיר וועלן לעבן מיט דער רואיגקייט בשלום ושלווה וואס די מלאכי השרת זיי זיי לעבן אויף אזא סארט אופן, איש איש על מקומו, ואין אחד מתקנא בחבירו כלל, כי כולם יודעים אמת האמת לאמיתו, ועליזים על הטוב אשר בידם ושמחים בחלקם. זיי טאנצן און שפרינגען און זינגען פאר זיי אז דער אייבערשטער האט זיי באשאפן אז זיי קענען אים דינען. ס'פאלט זיי נישט איין אפילו, ס'פאלט זיי אפילו נישט איין אז זיי זאלן וועלן האבן עפעס א אנדערע מין לעבן, א אנדערע זאך. און די מסילת ישרים פירט דארטן אויס, ותראין דו וועסט זען אז די שוועסטער פון קנאה, אחות הקנאה, דאס הייסט אזוי ווי די אנדערע קאליר פון די זעלבע פראבלעם, איז די חמדה ותאווה, וואס איז מייגע לב האדם עד יום מותו, ס'מאטערט אויס א מענטשן, ס'מאכט אים משוגע, ווי לאנג א מענטש איז אויף די וועלט, וכמאמרם זכרונם לברכה אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. זאגט ער, און די תאווה איז פונה לשני ראשים, האחד הוא הממון, איין תאווה איז אויף געלט, און די צווייטע תאווה איז אויף כבוד. און מיט דעם מוטשעט מען זיך א גאנצן לעבן, מען מוטשעט זיך און מען פייניגט זיך פאר דער וואס וויל נישט לעבן אזוי ווי א מלאך. און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר א מענטשן, זיי זיך לוחם, זיי זיך לוחם אין די ענין פון קנאה תאווה וכבוד, זיי זיך לוחם מיט דעם, מיט די גרויסע קליפות, און הייב אן לעבן א לעבן, הייב אן הנאה האבן פון דיין לעבן. מסילת ישרים איז מרחיב ארום דעם ענין אסאך, אבער לאמיר זיך אביסעלע פארברייטערן און זען די שורש פון דעם פראבלעם, און ווי די הייליגע לעכטיגע יום טוב פון פורים איז א מורא'דיגע עצה און א ליכטיגע אור צו דער פראבלעם, משנכנס אדר מרבין בשמחה, וויפיל מער א מענטש איז זוכה צו אויסמעקן עמלק, און אויסמעקן דעם גרויסן חורבן וואס מאכט אונז חרוב דעם לעבן, ס'לאזט אונז נישט הנאה האבן נישט עולם הזה און נישט עולם הבא, האט א מענטש מער שמחה, ס'ווערט אים אורה ושמחה וששון ויקר. כדי צו פארשטיין די שייכות צווישן דעם ענין פון קנאה און דעם ענין פון דעם יום טוב, דארף מען אביסעלע צוריק גיין צו אנהויב פון די בריאה. אנהויב די בריאה. אנהויב די בריאה ווייסן מיר איז געווען א פרשה מיט דעם מיעוט הלבנה. ס'איז געווען צוויי מאורות, שני המאורות הגדולים. ס'איז מאור הגדול לממשלת ביום, ס'איז מאור הקטן לממשלת בלילה, דער אייבערשטער האט באשאפן א צוויי תפקידים, א תפקיד פון א זון, א תפקיד פון א לבנה, און די לבנה האט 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 געהאט דעם שורש פון קנאה, די לבנה איז געקומען טענה'ן אז אהין און אהער, איך ווייס נישט צו ס'איז כדאי, אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד, ס'האט זיך אנגעהויבן א ויכוח, און דער אייבערשטער האט געזאגט נו נו, אויב אויב דו שפירסט טאקע אזוי, איז זאלסט זיך זאלסט נתמעט ווערן. דער ענין פון די בריאה איז באמת געווען די שורש פון דער זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אז ביי די נבראים, וויפיל מיר זענען נישט מלאכים, אפילו די זון מיט די לבנה, אלע נבראים וואס דער אייבערשטער האט באשאפן וואס זענען דא אין עולם הגשמי, וויבאלד אז זיי זענען מרוחק, וויבאלד זיי זענען דא אויף די וועלט און זיי לעבן נישט מיט דעם אמת, מען זעט עס נישט מיט די פליישיגע אויגן דעם אמת אז דער אייבערשטער פירט אלעס און דאס איז די בעסטע זאך וואס קען זיין, איך קען דינען די אייבערשטער אויף דעם אופן, איז וואס געשענט איז אז דער נברא הייבט אן שפירן, איך איך וואלט איך וויל זינגען צום אייבערשטן אבער איך וואלט בעסער געקענט זינגען ווען איך ווען איך קען טאקע, דער דומם טראכט ווען איך בין א צומח למשל, איז אסאך געשמאקער, ווייסט וואס א שירה איך וואלט געקענט זאגן ווען איך בין א צומח? איך וואלט געקענט אסאך בעסער און שענער, ווייל ווייל אזוי בין איך סתם א דומם, וואס האט דער אייבערשטער פון דעם אז איך בין א שטיין? איך בין א שטיין, איך קען נישט דינען דער אייבערשטן. איז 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 אייבערשטער. איז אפשר אפשר כדאי, דער דומם קומט און רעדט צום אייבערשטן, אפשר וואלט געווען בעסער טאקע, איך וועל דיר קענען, דו זאלסט האבן מער נחת רוח, איך וועל האבן מער נחת רוח, איז דאך בעסער פאר אלעמען. אזוי שפירט דער דער נברא. דער לבנה איז דער איז דער וואס דערציילט אונז וואס מיר שפירן. דער אייבערשטער דערציילט אונז אין די פסוקים און אין די מדרשים אויף די פסוקים ווי אזוי ס'הייבט זיך אן, ווי אזוי דער נברא האט א הרגשה. די הרגשה זאגט פארן אייבערשטן, אייבערשטער נאך אביסל געלט, נאך אביסל געלט, איך בין איך ממש ברייט, איך בין ממש אביסל מצומצם, אביסל געלט וואלט איך ממש געקענט דיר דינען אזויפיל בעסער. דער דער ער איז נישט צופרידן מיט זיין מצב, ער איז נישט צופרידן מיט זיין שליחות, נישט צופרידן מיט זיין שליחות. מען גייט נישט יעצט אריין אין דעם נושא, על כל פנים יעצט די מינוט, אין דעם נושא פון תפילה, אז א מענטש מעג בעטן פאר זיינע צרכים פון די רבונו של עולם, ווייל איך וויל נישט פארגיין פון דעם נושא, אפשר נאר זאגן איין שורה, כדי ס'זאל נישט טומלען אין דעם קאפ, דער מענטש האט הנאה אז ער האט נישט קיין געלט, ווייל אזוי קען ער דינען דער אייבערשטער און ריכטיג מתפלל זיין פאר געלט, וויסנדיג אז נישט ער בעט אז דער אייבערשטער זאל משנה זיין זיין מהות, ער טוט די עבודת השם פון פארשטיין אז ער דאנקט די רבונו של עולם אז ס'פעלט אים צרכים, ווייל יעצט קען ער זיין נאנט מיט דער אייבערשטער בקשר צו די צרכים וואס ס'פעלט אים, אזוי ווי א מענטש וואס האט אזוי, א מענטש האט אזוי ליב יענעם, ער טראכט יעדן טאג א תירוץ, ווי קען איך רעדן מיט יענעם, איך האב ליב צו פארברענגען מיט יענעם, ער איז חשוב, ער איז געשמאק, ער איז בא'טעמ'ט, איך שפיר א חיות יעדע מאל איך רעד מיט אים. איך קען אים סתם קלינגען וואס איך זאל אים פרעגן וואס הערט זיך, יענער האט וואס צו טון, איז אויב ס'פעלט אים עפעס, זאגט ער אוי איך האב א געוואלדיגע תירוץ, תוך תוך אינעווייניג האט ער הנאה אז ס'פעלט אים עפעס, אזוי קען ער קלינגען יענעם, איך האב טאקע, ער האט שוין געטראפן עפעס א תירוץ צו קענען פארברענגען. א מענטש דאנקט די רבונו של עולם אז ס'פעלט אים עפעס, אה יעצט האב איך, מען גייט יעצט רעדן וועגן דעם, און מען קען פארברענגען וועגן דעם ענין, איך קען זיין נאנט צו די רבונו של עולם, און טאקע תוך כדי וועל איך די, וועל איך די, וועל איך רעדן מיט דער אייבערשטער און זאגן יא, איך ווייס אז ס'פעלט מיר צרכים, איך ווייס אז דו האסט געטון לטובתי, דער טובה איז פאר מיר אז ס'זאל, אז איך זאל קענען שפירן אז מיין חיות איז אנגעהאנגען אין דיר. קומט אויס אז דאס וואס ס'פעלט אים, ער קומט באמת מיט א געוואלדיגע דאנק פאר די רבונו של עולם, אז יעצט קען ער רעדן מיט'ן אייבערשטן וועגן דעם, יעצט קען ער אויך דאווענען, אבער נישט אז ער איז צובראכן אז ס'פעלט אים, נישט אז ער זאגט פאר'ן אייבערשטן פארוואס האסטו מיר געגעבן אזא מין מצב אין מיין לעבן, יא, ווען איך וואלט געווען ווי יענער, וואלט איך געקענט אזויפיל מער לערנען, איך וואלט געקענט דאווענען, דו וואלסט הנאה געהאט, וואס האט דער אייבערשטער פון דעם, איך בין סתם צובראכן. דער נקודה איז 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 דער נקודה וואס די לבנה, דאס איז די מידת המלכות פון די בריאה, דער לערנט אונז אויס ווי אזוי מיר שפירן, די לבנה האט געקומען מיט אזא סארט טענה, און ווער ס'האט אזא סארט טענה, ווער ס'שפירט אז ער וויל דערציילן פאר די אייבערשטער אז די אייבערשטער זאל מאכן אנדערש, די לבנה האט עס געזאגט מיט נישט די גוטע שפראך. ווען די לבנה, די לבנה האט דאך אלעס געהאט. די לבנה האט געהאט קנאה אז יענער האט אויך. דאס איז בעצם געווען. די לבנה האט אלעס געהאט, די לבנה נישט געקויפט, די לבנה האט געזאגט אפשר זאל מען מאכן א שינוי, איך זאל קענען זיין דא, ער, איך זאל זיין ראש ישיבה, ער קען זיין א משיב, אפשר די זון זאל זיין אפשר ביינאכט, אבער איך איך מיין אז ס'וועט זיין בעסער, איך וועל קענען בעסער טון מיט די בחורים, די לבנה האט געזאגט ער וויל זיין בייטאג. וואס איז די תוצאה פון דעם וואס א מענטש איז זיך מתקנא בחבירו, וואס איז די תוצאה? אז ס'ווערט נתמעט, די ליכטיגקייט גייט אוועק, ווייל דעמאלס האט זיך דער מענטש אפגעטשעפעט, דער נברא האט זיך אפגעטשעפעט פון זיין אור, דער אייבערשטער האט דיר געגעבן אור, דו האסט א שליחות, איך האב דיר געהייסן זיין ביינאכט, ס'איז א ליכטיגע שליחות, האסט ארום געקוקט, דער נברא גיבט א בליק און ער זאגט אזוי, איך מיין איך האב א בעסערע פלאן, אייבערשטער אפשר מאכט מען א בייט, איך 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 וועל נעמען די אנדערע, די תוצאה פון דעם איז עס איז נתמעט געווארן די ליכטיגקייט פון די לבנה, און יעצט דארף די לבנה צוריק גיין, די לבנה דארף די עתיד לבוא, וואס דער מסילת ישרים האט פריער גערעדט, וואס וועט זיין א ליכטיגע וועלט און יעדער איינער וועט זיין וואס, עס וועט נתמלא ווערן פגימת הלבנה, ולא יהיה בה שום מיעוט, דאס וועט זיין, נישט נאר די לבנה, מיר זענען, מיר האבן דאך געזאגט אין קידוש לבנה יעצט, וואס איז די מען זאגט אין די לבנה, אז דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די לבנה אויבן דארטן, עטרת, א ליכטיגקייט א קרוין פאר אידישע קינדער, לעמוסי בטן, אז מיר זאלן זען וואס מיר זענען, מיר זענען נמשל ללבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים, מיר זענען פונקט אזוי ווי די לבנה, האט עס דער אייבערשטער געמאכט אזוי ווי א קרוין, א שיינקייט, אריינגעשטעלט אין דער וועלט, אז ווען א איד וויל זיך דערמאנען וואס ער איז, זאל ער קוקן אויף די לבנה. ער קען זיין נתמעט אור, אבער זיין זיין אור וועט נתמעט ווערן אויף וויפיל וואס ער ווערט וואס ער ווערט ווייטער פון דעם זון, ער ווערט ווייטער פון דעם מקור פון שפע. עטרת תפארת לעמותו בטן, שהם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם לשם כבוד מלכותו, ליכטיג, דער אייבערשטער וללבנה אמר, דער אייבערשטער זאגט די לבנה וועט למעשה צוקומען, אוודאי, וואס וועט זיין ווען די לבנה וועט ווערן פול מיט אור, וועט די לבנה קענען זינגען לפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו, דעמאלטס קען מען זינגען אזוי ווי א מלאך זינגט, דער מלאך האט נישט די פראבלעם, וואס איז די חילוק צווישן די מלאך מיט די לבנה? דער מלאך האט עס, דער מלאך איז א איז א לבנה שלימה, מיר, ווען א מענטש איז אויף די וועלט און ער זעט נישט, דארף ער ארבעטן אויף זיך אז ער זאל נישט מקנא זיין בחבירו, קוק נישט ארום און ארום, דאס איז ס'איז זייער פשוט, כ'מיין, מיר שפירן עס מדי יום ביומו, ווייל מען זעט אז ס'איז דא א ריבוי ביי יענעם, א ריבוי אין דעם, א ריבוי אין דעם, יענער האט א באקוועמליכקייט, איך האב נישט די באקוועמליכקייט, די אלע סארטן זאכן, איז ס'ברענגט פאר א מענטשן צו זאגן דעות פארן רבונו של עולם, צו גיבן עפעס א א בעסערע פלאן פאר דער אייבערשטער, אז אפשר זאל מען מאכן אנדערש. און דער מענטש דארף האבן דעם ביטול, און דעמאלטס קען ער קען ער האבן, ער קען דעמאלטס זינגען צום אייבערשטן, ווען ווען די לבנה ווערט נתחדש, ווען די לבנה ווערט מלא, דעמאלטס קען מען זינגען צום אייבערשטן, ווייל דעמאלטס האט מען נישט קיין קנאה, דעמאלטס קען מען זינגען, דעמאלטס קען מען זאגן שירה, דעמאלטס איז מען צוריק א מלאך. די מדרש זאגט אין מדרש רבה, ס'איז אויף פרשת בא, פרק ט"ו, פרשה ו', ווי מען זאגט עס דארטן אות ו', ט"ו ו', שטייט דארטן אזוי, אז ס'איז דא אין שיר השירים פיר אויסדריקן אויף די שיינקייט פון אידישע קינדער, מי זאת הנשקפה כמו שחר, אין יענע פסוק שטייט דארטן אפאר אויסדריקן, יפה כלבנה ברה כחמה, ס'שטייט פיר לשונות ווי ליכטיג אידישע קינדער זענען. זאגט אויף דעם דער מדרש, ארבעה דברים של שבח יש כאן לישראל כנגד ארבע גליות, ס'דא פיר אויסדריקן צום רבונו של עולם, עס הייסט אזוי וואס מען ווייסט ווי ליכטיג אידן זענען, און די פיר לשונות זענען קעגן די פיר גליות, און ס'הייבט אן אז אין גלות בבל זענען אידן געווען נשקפה כמו שחר, זענען געווען ליכטיג אזוי ווי דער פרי מארגן. און די מדרש גייט דורך אז נבוכדנצר האט האט געוואלט מאכן זאל דינען עבודה זרה, זיי האבן נישט געדינט עבודה זרה, חנניה מישאל ועזריה זענען געווען ליכטיג, זיי זענען נישט געפאלן פאר די גרויסע עבודה זרה וואס הייסט נבוכדנצר. שטייט דארטן אזוי, בגלות מדי, יפה כלבנה, אז אידישע קינדער הייסן ליכטיג, שיין, שיין אזוי ווי א לבנה, ווען האבן אידן באקומען דעם ליכטיגקייט פון א לבנה? אין מדי, בגלות מדי. זאגט די מדרש, וואס איז די פשט אז אידן הייסן יפה כלבנה אין גלות מדי? פשט איז אזוי, אתה מוצא בלילה, קען זען ביינאכט, אם אין הלבנה נראית ברקיע, אויב ס'איז נישטא קיין לבנה, החושך בעולם, טונקל אויף די וועלט, ואין אדם יכול להלך אפילו תוך המדינה, עס איז אפילו א פשוטע זאך, ער קען נישט גיין, עס איז צו טונקל. כיוון שהלבנה נראית ברקיע, ווען ס'איז דא א לבנה, הכל שמחין ומהלכין בדרך, ס'איז ליכטיג, ס'איז גוט, ס'איז פיין. כך בימי אחשורוש, שגזרו על ישראל להשמיד להרוג ולאבד, פארוואס איז געווען אזוי? ווייל ס'איז נישט געווען קיין לבנה, ס'איז געווען טונקל. ובאה אסתר והאירה לישראל, אסתר האט ליכטיג געמאכט פאר אידישע קינדער, שנאמר ליהודים היתה אורה ושמחה, לכך כתיב יפה כלבנה בגלות מדי, אידן זענען שיין אזוי ווי א לבנה אין גלות מדי. שטייט דארטן אין די גמרא אז אסתר האט געהייסן אסתר על שום אסתהר, על שם די לבנה. מען האט זי גערופן אסתר, אסתהר איז א לשון אויף אראמיש פון א לבנה. זי האט געהאט א בחינה פון די לבנה, און זי האט ליכטיג געמאכט פאר אידישע קינדער ווען זיי זענען געווען אין גלות מדי. גלות מדי זענען אידן נכשל געווארן אין די סעודתו של אחשורוש, אלע פשטים וואס דארטן איז, אבער דער פשט איז אז ס'איז טונקל און ס'איז נישטא קיין לבנה, ס'פעלט דער ענין. אסתר האט געמאכט ליכטיג. שטייט אין די מדרש ווייטער, ואם רצונך לידע שנדמית אסתר ללבנה, אז דו ווילסט ווי זאגט מען נאך א הוכחה אז אסתר האט דעם ענין וואס איז דא אין א לבנה, כשם שהלבנה נולדה לשלושים יום, כך אסתר אמרה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה שלושים יום. משלושים יום לשלושים יום איז די זמן, דעמאלטס איז די זמן פון די לבנה, און ס'ווערט אינגאנצן אויפגעלאכטן, ס'לייכט לשלושים יום. זי האט געזאגט, לא נקראתי לבוא אל המלך על פי על פי סוד, די מלך מיינט די רבונו של עולם, און די לבנה באקומט א גאנצע צייט די ליכטיגקייט פון די מלך, פון רבונו של עולם, יעדע דרייסיג טעג, דאס איז די לבנה. ס'גייט אזא סדר פון דרייסיג טעג, זאגט די מדרש, דאס איז פשט, לפיכך יפה כלבנה בגלות מדי. שטייט דא אין מדרש אז ווען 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 עמלק איז שולט, ווען ווען ס'איז טונקל אויף די וועלט, וואס דאס דעמאלטס איז דער מענטש ס'פעלט ס'פעלט אים דער ליכט פון די לבנה. א לבנה איז זייער בטל צו די אייבישטער'ס פלאן. א לבנה, די לבנה איז געווען, ווען די לבנה איז ליכטיג, ווען די לבנה איז איז מאיר, דעמאלטס איז די די תכלית. לאמיר עס ארויסברענגען מיט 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 א נקודה. מיט וואס איז די לבנה אנדערש ווי די אנדערע נבראים? ווייל די לבנה האט נישט גארנישט. לית לה מגרמיה כלום. זי האט נישט קיין ליכטיגקייט, זי האט נישט גארנישט. ווען די לבנה איז געקומען שרייען מיט אלעס, די לבנה איז א גרויסע פראבלעם. איך וויל, איך האב נישט גארנישט. דער אייבערשטער גיט פאר די לבנה, אז ווען די לבנה ווערט נתמלא, פשט איז אזוי, אז די לבנה האט בכח זאל קענען זיין גאר גאר ליכטיג. אבער ס'איז גוט פאר די לבנה ער זאל אליינס נישט האבן. ס'איז גוט פאר די לבנה אז די לבנה זאל מקיים זיין די תפקיד, אז די תפקיד פון די לבנה זאל זיין צו מקבל זיין פון דעם שמש, ווייל דאס האט דאס האב איך דיר געהייסן. האסט נישט אליינס גארנישט, ביסטו מער דבוק צום אייבערשטן. אז דו האסט נישט גארנישט, וועסטו קענען זיין נאך מער מיט חיות. אז א מענטש וואס האט די אייגענע חיות, די אייגענע זאך, איז ער אפגעטשעפעט פונעם רבונו של עולם. אז א מענטש האט גארנישט אייגנס, האט גארנישט אייגנס, דארף ער אנקומען צום רבונו של עולם מער. דאס איז דאס איז א מורא'דיגע שליחות אויף די וועלט. ס'איז שווער פאר א מענטשן צו זיין אזוי ווי א לבנה, ווייל וואס הייסט איך וויל האבן אייגענע, אבער אויב די מען שטעלט זיך צו צו די אייבערשטער'ס פלאן, איז דעמאלטס באקומט מען א מורא'דיגע ליכטיגקייט, פונקט אזוי ווי די לבנה דעמאלטס, פונקט אזוי ווי די מלאכים, ממש אזוי ווי די מלאכים. ס'דא, לאמיר עס בעסער פארשטיין, ס'דא אין די דרושים, ס'דא פון די מהר"ם שיף, די מהר"ם שיף וואס האט געזאגט אויף אסאך מסכתות הש"ס, סוף די גמרא, איז דא אגדתא פון די מהר"ם שיף, דרושים פון די מהר"ם שיף. מהר"ם שיף זאגט אסתר לבנה, מען קען עס זען אויך אז אסתר איז געווען אזוי ווי די לבנה, ותלבש אסתר מלכות. סיהרא, מלכות וואס עס שטייט אין די מגילה אז אלבש אז אסתר האט זיך אנגעטון ותלבש אסתר מלכות, גייט ארויף אז זי איז אזוי ווי די לבנה, ובגמרא רופט זי זיך אן אסתר, פארדעם רופט זי זיך אן, זי האט זיך אנגעטון מלכות, א מלכות איז די מידה פון די לבנה. והוא ענין וצומו עלי, זאגט די מהר"ם שיף, דאס איז די פשט אז אסתר האט געבעטן אז מען זאל פאסטן אויף איר זי זאל מצליח זיין, כענין הביאו עלי כפרה על שמיעטתי הירח. מען דארף ברענגען א קרבן, מען דארף אויסארבעטן די ענין אז די לבנה האט האט איז נתמעט געווארן. איך קען נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע ענין פון די הביאו עלי קרבן, ווייל ס'איז א טיפע ענין וואס הייסט הביאו עלי קרבן, אבער דאס שטייט אבער קלאר אין מהר"ם שיף, ווען אסתר האט געוואלט אז זי זאל קענען האבן די כח צו ברענגען די גאולה, זי האט זי געוואוסט אזוי, איך בין די לבנה, איך דארף ווערן מלא אור, דאס איז מיין תפקיד דא, ווען איך ווער מלא אור, דעמאלטס קען קומען א גאולה פאר אידישע קינדער, ווייל אידן זענען יעצט בחושך, אז מען נעמט עס צוזאמען די מדרש, זי האט פארשטאנען איר תפקיד איז אזוי, אידן יעצט זענען אין א גלות, זיי זענען אין א מורא'דיגע חושך, די עצה פאר א מענטש וואס איז אין א חושך איז, אז די לבנה זאל אים שיינען, זי האט געוואוסט אז איר תפקיד איז אז זי איז די לבנה דא, דארף זי ווערן ותלבש אסתר מלכות, זי דארף טאקע ווערן מלא מיט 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 ליכט מיט אלעס, אזוי ווי א גאנצע לבנה, נאך מער, נאך מער ווי א גאנצע לבנה, אזוי ווי די לבנה וואס וואס פון לעתיד לבוא, האט זי געבעטן אלס א חלק פון דעם זאך, אידן זאלן זאלן אויסמעקן זייער חטא וואס זיי האבן געהאט ווען זיי האבן געגעסן בסעודתו של אחשורוש, ברענגטס א כפרה אויף דעם וואס די לבנה, אויף די אויף די מיעוט הלבנה, אויף די פגם הלבנה, די פגם הלבנה איז די פגם פון קנאה, אז איר וועט אויסמעקן די פגם פון קנאה וואס איז דא, וועט די לבנה האבן א שלימות, וועט די לבנה מאכן א ליכטיגקייט ביי אייך, וועט איר האבן א ישועה, וכך הוה, וכך הוה. ס'איז בטל געווארן די געפערליכע געפערליכע קליפה פון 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 א מורא'דיגע קנאה, איז טאקע געקומען א ישועה פאר אידישע קינדער, איז געקומען א מורא'דיגע ישועה. יעצט ס'איז איך האב געזען אז ס'איז דא א כ'האב געזען ס'איז דא די תורה זאל זיין געזונט און שטארק ר' אברהם שור ער זאגט דארטן ברענגט ער אזוי אז ער ברענגט פון די ספר אמרי חיים פון רבי חיים מאיר פון פינטשוב דאס איז געווען א אייניקל פון די ראדעשיצער ר' בערל ראדעשיצער זיין אייניקל האט געהייסן רבי חיים מאיר פון פינטשוב ער האט אפאר ספרים אמרי חיים איינער איז אמרי חיים על חודש אדר. דארטן ברענגט ער אז די עבודה פון חודש אדר בכלל אז מ'איז מרבין בשמחה, און ספעציעל פורים ווען מ'קומט דאס אויסארבעטן, איז די פינטעלע וואס אהרן הכהן האט געקענט זען ווי משה רבינו ווערט דער מנהיג. און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה, דאגה נישט, וראך ושמח בלבו, ער וועט דיך זען אז דו ביסט געווארן דער מנהיג, ער וועט זיין פרייליך, ער וועט זיין ושמח בלבו, ער וועט נישט האבן קיין שום פראבלעם מיט דעם. זאגט ער דארטן אז די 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 עבודה פון די טעג איז אויסצורייניגן די מידת הקנאה פון א מענטשנ'ס הארץ, די תורה איז מעיד וראך ושמח בלבו אז אהרן הכהן איז געווען ריין פון מידת הקנאה, נישט נאר בחיצוניות, נאר ושמח בלבו, די ושמח בלבו קומט ווען א מענטש האט נישט א פראבלעם מיט יענעמ'ס הצלחות, אפילו ס'רירט אן ער טרעט אים ממש אזוי אויף זיינע פונקט וואו ער האט געוואלט דא זיין, דארטן טרעט ער, פון דעם קומט ושמח בלבו, די תורה איז מעיד אזוי, די תורה זאגט דו ווילסט וויסן ווען א מענטש קען זיין באמת בשמחה, ער קען, ער האט נישט קיין שום פראבלעם, ער זאל זיין אזוי ווי א מלאך, מיט וועלכע נקודה וואס הייסט אזוי ווי א מלאך? פשט איז אז ער האט נישט קיין שום שייכות, ווייל ער ווייסט אז אין אדם נוגע במה שמוכן לחבירו, ער ווייסט אז ס'האט נישט, אז ס'איז א שקר, ס'איז א חסרון ידיעה, די לשון פון מסילת ישרים, ס'איז א חסרון ידיעה דער קנאה וואס ער האט, און וויבאלד ער פארשטייט אז א פשוט'ע חסרון ידיעה איז אויב אזוי קען ער זיין אינגאנצן פרייליך. א מענטש האט א שוועריקייט, יונגע מענטשן האבן עס האבן עס מער, און אסאך מאל בלייבט מען יונג, ווען מען האט נאך נישט ווייסט דאך די פלאץ, יענער, א מענטש האט א ברודער וואס איז שטערקער פאר אים, וואס איז קלוגער פאר אים, וואס איז מער מוצלח פאר אים, וואס די גאנצע משפחה, פששש, ער איז געווארן דער זאך, ער האט זיך פארהערט גאנץ שס מיט תוספות, די אנדערע, בסדר ברוך השם, איך מיין דו ביסט גוט צו ברענגען טיי דא, איך מיין ער האט זיך פארהערט שס מיט תוספות, אלע אזעלכע סארטן מיני זאכן, מענטשן כאפן נישט. ווי ס'ווערט גאר נתעורר ביי די חנוכה מסיבות און ביי די פורים סעודה, ווען ווען שפירט ער עס נאך מער די קנאה מיט די שווערקייט וואס ער האט פון זיינע שוואגערס מיט זיינע ברידערס ווען אלע טרעפן זיך צוזאמען אין משפחה, און ער דער ער פלעגט אמאל זיין ביז עס איז אונטערגעקומען נאך איינער איז ער געווען דער גאנצע זאך, שפעטער האט מען געטראפן א גרעסערע מוצלח ווי אים, איז ער געפאלן צו די זייט, און שוין מען דארף מען דארף אים שוין נישט האבן, מ'האט אים באזייטיגט. אלע מיני אזעלכע חשבונות בלב, צו ס'איז בממון, צו ס'איז בכבוד, צו ס'איז בתאווה, צו ס'איז אין באקוועמליכקייטן, אלע מיני זאכן, ס'איז ס'איז א היפך פון שמחה, ס'קען נישט זיין קיין שמחה. די תורה איז מעיד ביי אהרן הכהן, ווייסט ווען ס'איז ושמח בלבו? ווען ס'איז וראך. דער אייבערשטער איז מעיד, דער אייבערשטער זאגט, ס'איז געווען אזוי. ער זאגט דארטן אז פורים איז בגימטריא אהרן הכהן. פורים איז בגימטריא אהרן הכהן. מען נעמט אוועק די מידת הקנאה פון בלב, קען מען זיין ליכטיג, מען קען מען קען האבן אזא מין גרויסע שמחה. אט אזוי. און די קליפה, די קליפה פון דעם שקר, דאס איז עמלק וואס מאכט א מין, ס'הייבט נישט אן זיין אמת, ס'הייבט נישט אן האבן קיין חשבון, אסאך מאל דער מענטש אליין זעט ווי ס'האט נישט קיין חשבון, און מיט דעם פאלט דאך יענע קליפה. המן איז געווען די פארקערטע פון דעם. המן איז געווען. כל זדוני שווה לי, דאס און דאס און דאס און אוודאי, ער האט זיך געקריגט א גאנצע צייט צו זיין די שטערקסטע, צו זיין די גרעסטע, און און אפשר צו קענען באקומען נאך אביסל כבוד, און אויב מרדכי האט עפעס, אלע בוקן זיך חוץ איינער, ער ער מוטשעט זיך נאך, ער פייניגט זיך אין זיין לעבן. יא, ער זאגט אז דאס איז די תיקון פאר די קלקול פונעם נחש, די נחש לכתחילה האט זיך זייער. האט זיך זייער מקנא געווען, אזוי שטייט דארטן, ער האט געזען אדם מיט חווה נתקנא בהם, האט ער געגאנגען האט זיי איינגערעדט, די פגם פון דעם פון דעם טומאה, ס'איז זייער ס'איז זייער פשוט פארוואס, ווייל ווייל די פגם פון די די טומאה איז א ישות, דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מין זאך, וואס דער ישות איז כאילו קומט פארקויפן תענוג פאר א מענטשן, ס'קומט פארקויפן הצלחה פאר א מענטש, ס'קומט פארקויפן געלט, ס'קומט פארקויפן, דער אמת איז אבער אז ס'איז שקר וכזב. לאמיר עס מסביר זיין מיט דעם נוסח. מיר זאגן אין דאווענען, מ'איז מעכב אין הלכה, זאגן מיר אזוי, פותח את ידך, דער אייבערשטער עפנט אויף, ומשביע לכל חי רצון. אז מ'זאל זיך אביסל מתבונן זיין אין דעם לשון ומשביע. וואס איז טייטש ומשביע? משביע טייטש דער אייבערשטער מאכט זאט. זאט, דאס איז די הרגשה פון שובע, איז א ספעציעלע זאך, ס'איז נישט דער אייבערשטער גיט דיר אכילה, ס'איז נישט דער אייבערשטער גיט דיר ממון, נישט אזוי זאגט מען, מען זאגט אפילו נישט די ווארט שפע, די הרגשה פון שובע איז על שם נאכדעם וואס דער מענטש האט שוין אלעס וואס ער דארף און ס'איז שוין אזוי ווי אינגאנצן ביי אים, האט דער מענטש א הרגשה פון די היפך אז ער דארף עפעס האבן. דער היפך אז ס'פעלט אים עפעס. דאס איז די ווארט פון די ווארט שובע. יעצט דער אייבערשטער אין אשרי רעדט נישט נאר וועגן עסן, ווער האט גערעדט וועגן עסן? ס'איז דא איין ווארט דערמאנט אין אין אשרי וועגן עסן? מען רעדט וועגן רחמנות, און חנה ורחם השם, טוב השם לכל ורחום על כל מעשיו, אלע זאכן רעדט וועגן כללישע זאכן וואס דער אייבערשטער איז משפיע. משביע איז אזוי ווי כאילו וואלט א מענטש געקענט טראכטן איז לו יצוייר מ'וואלט אריינגעגאנגען אין א אנדערע נושא, וואלט ער, לאמיר זאגן מ'וואלט געבענטשט יעצט, אה דעמאלטס פארשטיי איך, הזן את העולם כולו בטובו, יעצט רעדט מען וועגן עסן, דעמאלטס קומט אריין דער מושג כאמור, פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון, ואכלת ושבעת וברכת. וואו איז די פסוק ואכלת ושבעת אין פרשת עקב, ווען מ'רעדט וועגן עסן, מ'רעדט וועגן די שבעת המינים, מ'רעדט קלאר ואכלת, דעמאלטס קומט אריין ושבעת. ווי קומט אריין משביע אין אשרי אריין? דער אייבערשטער פותח את ידך איז עפעס מוגבל צו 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 עסן? דער תירוץ איז זייער פשוט, אז דער אייבערשטער איז משביע די נפש פון דעם מענטש אין אלע צרכים אין די וועלט וואס ער קען נאר זיין, ווי לאנג דער מענטש דארף נאך עפעס האבן, איז ער האט ער נישט די הרגשה פון שובע. ער איז הונגעריג, מען זעט זייער זייער אסאך מאל מענטשן און זיי זענען הונגעריג אויף אביסל הכרה, זיי זענען הונגעריג אויף אביסל תשומת לב, זיי זענען הונגעריג אויף עפעס, ער איז הונגעריג פארן עמוד, ער דרייט זיך ארום דעם גבאי, ער גיבט אים עצות ווער זאל דאווענען מוסף, דער גבאי זאל אליין פארשטיין אז ער דארף בעצם זיין דער וואס דארף דאווענען מוסף, ער איז הונגעריג. ער איז הונגעריג, ער האט נישט קיין, ער האט נישט קיין הרגשה פון שובע, ער איז נישט זאט, עס איז אים נישט גוט אין לעבן, עפעס פעלט אים, דאס איז א אמת'ע, דאס איז די פארקערטע פון שובע, ווען מיר זאגן פותח את ידך, גלייבן מיר אז דער אייבערשטער גיט פאר א מענטשן אלע זיינע צרכי הנפש, אלע אלע וואס עס קען נאר זיין אין די וועלט, וואס זיין נפש דארף האבן, ער זאל נישט שפירן הונגעריג אויף קיין שום פארנעם נישט, נישט אינדערפרי, נישט נאכמיטאג, נישט ביינאכט, נישט ביי דעם ביי דעם ביי דעם נאכט כולל, און נישט ביי די בין הסדרים, און נישט אין שטוב, און נישט צוליב ווען ער קומט צו א שמחה מיט זיינע נישט מוצלח'דיגע קינדער, קיינמאל נישט! דער אייבערשטער איז פותח את ידך ומשביע, ווען דער מענטש. ווען דער מענטש גלייבט נישט אין פותח את ידך, פאר דעם איז עס מעכב, פותח את ידך ווען מען גלייבט נישט אין דעם, אויף די סעקונדע האט מען קנאה, אויף יענע סעקונדע, ווייל וואס די קליפה פון עמלק, ער פארקויפט דיר אזוי, ער זאגט דיר אזוי, נעבעך, נעבעך דו האסט נישט, ס'גייט דיר נישט גוט אין לעבן, און עס איז טאקע פעלט אים, און יעצט זוכט ער, זוכט ער עס דא, זוכט ער עס דארטן, איז איז קוקט ער ארום, ער קוקט צו אלע זייטן, און ער איז אזוי צובראכן, און ס'הרג'עט אים אוועק זיין שמחה. ער קען נישט האבן קיין יום טוב, ער קען נישט האבן קיין שבת, ער קען נישט האבן קיין פארברענגען מיט מענטשן, יעדע מאל, מיר ווייסן דאך אלע וויפיל מיר דארפן אכטונג געבן, א איד דארף דאך זיין פון די אנדערע זייט אויך, זיין, קענען אויפמערקן ווי איידל זאכן זענען, חס ושלום נישט פוגע זיין, נישט טשעפענען, מיר ווייסן זייער גוט אז ס'איז דא צען מענטשן און ס'איז דא א שמועס, ס'איז דא צען מענטשן, צען נושאים וואס מ'קען נישט דא רעדן יעצט. ווייל איינער גייט ווערן געטשעפעט אויב מען וועט זאגן אויף דעם הנחה אז יעדער מענטש האט נאר איין זאך וואס אויף דעם ווערט ער געטשעפעט. די פשט איז אזוי, די מענטשן זענען טויט הונגעריג, פשט אזוי, יעדע זאך דא, דער אייבערשטער האט מיר נישט משביע געווען דער זאך, דער זאך, איך בין געבליבן אזוי, איך האב נישט. איז יעצט בין איך מקנא, און איך בין מקנא, יעצט יעדער איינער דארף זיך אכטונג געבן פון די צווייטע א גאנצע צייט, ווייל ווייל ס'איז דא פול קנאה, פול קנאה ותאווה, וואס וואס איז אלץ פון די זעלבע זאך, מענטשן זענען הונגעריג, מ'האט נישט דעם משביע. די צו וזירוז, די חוח חובת התלמידים, אין זיין ספר, אין זיין קונטרס צו וזירוז, שוין דערמאנט אסאך, אין אות ט', זאגט דארטן די חובת הלבבות אין צו וזירוז, נישט די חובת הלבבות, די חובת התלמידים, ער זאגט אין צו וזירוז אזוי, אז דער אייבערשטער האט באשאפן אז א נפש דארף האבן געפילן, ס'דארף האבן אהבה, ס'דארף האבן יראה, ס'דארף האבן אלע אלע פון די זאכן. אויב א מענטש דינט דער אייבערשטער מיט א קאלטקייט, דאס הייסט ער האט נישט קיין געפיל צו עבודת השם, ער האט נישט קיין שובע פון עניינים פון עבודת השם, איז וואס וועט פאסירן צו דער מענטש איינע פון צוויי זאכן. אדער די פשט איז אז דער מענטש וועט ווערן קראנק ווייל דער נפש איז קראנק, און ווייל ווייל דער נפש דארף עס האבן, פונקט אזוי ווי מען דארף אטעמען מיט די אלע אנדערע זאכן. די צווייטע זאך וואס קען פאסירן איז, וואס איז זייער אסאך מאל, וועט ער עס נעמען פון א צווייטע פלאץ. אדער נעמט מען עס, די די אהבה ויראה פון א צווייטע פלאץ, התרגשות, וואס דאס איז, וואס איז התרגשות? התרגשות איז א, איז התרגשות, התפעלות, דאס זענען זאכן וואס א מענטש דארף האבן פאר זיין נפש. ער דארף עס האבן פאר זיין נפש, ער מוז עס האבן. אויב ער האט עס נישט, איז דעמאלטס אדער ווערט ער קראנק אדער נעמט ער עס אין א צווייטע פלאץ. דאס איז די סיבה פארוואס זייער זייער אסאך בחורים זענען זיך מתמודד אין ישיבה, ווייל די ישיבה מבחינת דעם מושג פון דער ישיבה, דארף קומען און לערנען פיר שעה אינדערפרי, שפעטער פיר שעה נאכמיטאג, יעדן טאג די זעלבע זאך, יעדן טאג מיט די זעלבע חברותא, הערן דעם שיעור, דו ביסט, דו פאדערסט פון דעם נפש צו קענען גיין אזוי, גלאט, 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 ער זאל נישט האבן קיין התרגשות מיט קיין התפעלות. איז זייער אסאך נפשות מוטשען זיך זייער זייער שטארק, ווען זיי וואלטן געווען אויף די מדריגה שוין דעמאלטס אין דעם גיל, אז זיי וואלטן שוין דעמאלטס געהאט אזא מין קרבת אלקים ביים דאווענען, אז ער וואלט אויסגעגאנגען פון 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 מתיקות, און שפעטער בשעת'ן לערנען יעדע ווארט האט ער געשפירט דעם חלק אלוקי ממעל וואס איז דא אין דעם, די אהבה וואס דער אייבערשטער האט צו אים, וואלט וואלט ער פשוט געשפרונגען פון שמחה. אבער וואס טוט מען אויב מען נאכנישט דארטן? ער נאכנישט דארט, ער בעזר השם, אבער דערווייל איז ער נאכנישט דארט, איז ווען מען זאגט פאר די מענטשן אזוי, עבודת השם איז זיי א ראבאט, זאל זיין אזוי, טאג, זאל זיין אזוי, אזוי ווי א מכונה, אזוי ווי א מאשין, 24 שעה, קוק נישט, טראכט נישט, שמייכל נישט, לאך נישט, רעד נישט, זיי אזוי. איז זייער אסאך נפשות אדער ווערן אזוי קראנק, אדער זוכן זיי א צווייטע פלאץ, נישטא נאך א וועג, ס'איז נישט דא נאך א וועג, מ'קען נישט, ס'איז נישט שייך. די התרגשות די התפעלות פון דעם נפש דאס איז פון די מהות, ס'איז די מהות וואס דער נפש דארף עס האבן, נאר דער איד ווייסט, איך דארף נישט מאכן קנאה, נישט דער תירוץ איז נישט קנאה, דער תירוץ איז נישט אז איך זאל ארומקוקן, איך זאל, דארטן איז בכלל נישט די תשובה, דו וועסט עס קענען באקומען פון דארטן, אבער ס'איז א. ס'איז א זאך וואס קען נישט האלטן, ס'איז א זאך וואס קען נישט געבן דעם אמת'ן חיות פאר דעם מענטשן אז ער זאל זיין בשמחה, ס'קען נישט. דער איינציגסטער וועג א מענטש קען עס באקומען איז, ער דאווענט צו דער רבונו של עולם מיט א צעבראכענע הארץ אז דער אייבערשטער זאל אים עפענען דעם אור. די די אידן למעשה האבן באקומען דעם אור. די עמלק איז א גרויסע גרויסע קליפה, אבער ווען מ'האט עס ווען מ'האט מסדר געווען די לבנה, ווען מ'האט עס געמאכט ליכטיג, איז געווארן ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר, און דעמאלטס איז געווארן אלעס וואס זיי האבן געדארפט האבן זיי געהאט. לאמיר זאגן אויף אזא סארט אופן, די זעלבע מצוות וואס זיי האבן געהאט פארדעם, אבער פארדעם האט עס נישט געהאט די נעמען. זיי האבן געהאט תורה, אבער עס האט נישט געהייסן אורה. זיי האבן געהאט, ווי שטייט, מילה מיט תפילין, זיי האבן געהאט, אבער משום מה די מילה האט נישט ארויסגעברענגט ביי זיי א ששון, און די תפילין האט נישט ארויסגעברענגט ביי זיי יקר, זיי האבן נישט געשפירט דעם התרגשות והתפעלות מיט מיט אז זיי האבן די זאכן, ווען די לבנה שיינט איז דעמאלטס די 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 מצוות האבן אנדערע נעמען, יעדע מצוה ברענגט שובע, ער זאגט אזוי, איר ווייסט וואס איך האב? איך האב ליכטיגקייט, איך האב א מין שמחה, איך האב א ששון אין מיין אין מיין נפש, איך האב א מין חשיבות, א יקר פון תפילין, דאס האב איך. דאס איז געווארן ווען די לבנה האט אויסגעשיינט, ווען אסתר איז געקומען און זיי געברענגט אז זיי זאלן שפירן אז זיי האבן נישט קיין שום מהלך, זיי האבן נישט אחוז בבית המלך, זיי האבן געדאווענט צום אייבערשטן, זיי האבן נישט מקנא געווען, איז דעמאלטס האבן זיי געקענט טאנצן זיך פרייען מיט רבונו של עולם. מיר דארפן נאך מרחיב זיין, ס'איז שוין געווארן שפעט, אבער נאר דערמאנען דעם נקודה, אז די עבודה פון מחיית עמלק גייט דורך די מהלך פון משלוח מנות איש לרעהו. די עבודה פון קענען טאקע עוקר זיין די קנאה מלב גייט דורך די עבודת היום פון קענען טאקע עוקר זיין קנאה ושנאה, עוקר זיין פירוד לבבות וואס איז געבויט אלעמאל אויף קנאה ושנאה, אלעמאל איז די שורש אזוי, און ווען טוסט אזא סארט עבודה איז דעמאלטס קענסטו מוחה זיין זרע של עמלק, און דו ביסט מוחה נעמט זיך אפ פון די הארץ, קען א מענטש זיין, דעמאלטס קען ער זיין בשמחה. דעמאלטס קען ער זיין א ליכטיגער פרייליכער מענטש, חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר. האט איר הנאה געהאט פונעם שיעור? נעמט אנטייל אין די הוצאות פון מכון הביננו, מיר זאלן קענען ממשיך זיין פארשפרייטן די שיעורים.